lagi. Émpigela supak Ali Ayé Ligang dém no méngkítoka. Supak donam tinampé sémsin ipak dung. Aru Ali Ayé Ligang ayém ngolu apongko típénamé egarinko dopénamé émnam médang ngolukké. Kapila, amé supak, amé ngolum ajon arungé dung, college atílokum nolukké, amé member kírídokké, okoi dupé, aru abuyan kírídokké bun, kírídokkom, age gejoné dupé, bulu okomna ludang. Bulu Ali Ayé Ligang ayé mane bulu okomna ludang. Ali Ayé Ligang আহিছে দেই, আপং খাবলৈ যাম, গাহৰি মাংস খাবলৈ যাম। Tar mane bulu légangé Ali Ayé Ligang dé donam tínam. Ali Ayé Ligang চাবলৈ যাম বুলি sékai ludak né? Ali Ayé Ligang চাবলৈ যাম na sékai ludak né? Ali Ayé Ligang খাবলৈ যাম ludang. Tar mane bulu légangé donam tínam médak. Méman kapin? Ngolué abi gabla ima. Kapil médak? Ngolué donam tínam émnam médupang. Aiyopé Ali Ayé Ligang akhyan dé ngolu kindak lang. Mythology. Ali Ayé Ligang sok mythology ngolu kindak lang. Té ngolué kinmamílo amé kinbiyén dém. Édémpila kinmalaém kapidung, spiritual importance, spiritual aspect dém kinkumanamé, ngolu Ali Ayé Ligang sé supak simply donam tínam, mane, giri sibé bad dung. Édémpila réngama, sém ngolu aiyopé kinkup lagiyé, édémpila ngolu sé akhyan sém kinpé lagiyé. Akhyan dém andépé luyémílo, léko Donyi Polo, sé dong amoso, mane famine, durbhikkho ko angka. Donyi Polokké omang kíríté, dopa típa mapé, mane, kano tílila bulu sipak panai, singapé panai idakai. Abo Tani ké ombang kírísé. Émdoko do Donyi Polo bí, Donyi, koi Abo Tani bí, airupé médíra bí dungai. Kapéyén, omangém kapé ngo turmoikun, omangém kapé imílo ngo domo tímolai, ba leke kémpé ngo oying ogé atí atí Ali Ayé kapé bojégampé ngoluk, okoiso, ngo amoso kapé ngolu leke kémpé ngolu, ngo samoikun, emoikun, aiyopé dopa típa dopé ngo kapé arigé milaikun émnam méla dura kudo, doying bote. Doying bote, doying bote dé ngolu kinkumapé doying bote dé sékon. Ngolu supak Saraswati émna, mane gyanor odhitri émna ngolu supak kumdung. Édilai lokképé ngolukké gyanor, proggyar debota ngolukké sin dungai. Kintu ngolu kangkin tokumang. Kangkin kumala ngolu supak kapiduné Saraswati émna kumdung. Saraswati bí lenmadak topé ngolukké dung. Saraswati ngolu édilokké kindung. Édilokké Misingé Saraswati kindung. Bojé émílo sé 500 bosor. Odok kéradokké ngolukké gyan aru proggyar debota ngolukké aíké dungai. Doying bote émna ngolu do. Doying bote bí Donyi, kai Abo Tani mé édém médíra dunam dé kanggela doying bote bí abirbhab gelo. Doying bote bí, doying bote bí Abo Tani mé tatka. Kapikan Abo Tani ya no médíra dojé. Émdokko do Abo Tani mé lubika. Ngokké supak ngokké sé amoso, donam tínam kamala ngokké omangé sipak pona idung kapéyén ngo supak médír dung kapé bulum ngolu, okai gela leke kémpé ngolu, donam tínam, okai kamo gela ngo kap omangém ngo aiyop turmoiku, émna méla du, méla, émna bí luka dubika. Odokké, doying bote bí luka no médíroka. No koje anggolo gíkang. Koje anggolo gíkang. Koje anggolo gíla. Kojum koje émnam among ko dung. Kojum koje do kine nane. Kine nane mé ríksugela no bíkkolok aye, Ali Ayé bomnangkula. Réngama mane kojum koje dé, koje ango dé prachurjo dé émna, koje ngolu prachurjo dé émna lo. Land of abundance, lema, odo obhabém kama mane, obhabém kama. Ngolu Misingé, ngolukké abang do atkampé, koje jangko, ba Koje Yanggo. Koje Yanggo sin ludo, Koje Yanggo sin ludo. Édé procedure that land of abundance. Oro Kojum Koje, Kojum Koje do appíngém parang. Ali ayé, kapí kapíné ayém lagidagji, kapí kapíné aliyém lagidagji, parak. Oro goraki dé kiné nané. Ngolu Lokhim puja do, ngolu kumdo. Sim Sirong Mising dolung sin kana, Mising jegalo kané mé Lokhi puja do ur pongkir paida. Lekkem bepar imangai, pa bepar ila ngolu kindungku, Lokhim kumlo poisa parak émna. Murkom parak émna. Ngo bepar aidak émna ngolu médang. Inamé réngama. Lekke lokko be ngoluké Lokhi dungai. Émpigela ngolu agém kangkin tokumang, agém itpan kula ngolu aké Lokhim dé sin ngolu, Lokhi nam sin ngolu mitpan toko, kangkin tokumang. Ngoluké aké Lokhi kodung, édém kiné nané émna ludo. Kiné nané. Édémpila supak ngolu Lígaso, ngolu aké Lokhi dém kangkin kuba lagidang. Édémpila réngama supak Abotani bí, édé doying botte bulu bika, je Kojum Janggo, Koje Janggo do, Kojum Koje do, kiné nané bí dung, kiné nané kolok, no ali ayém bomlang kula, no so leliklang, no dong amo so leliklang, lelikia muloi, lekoda ayé aliyém sayeku, odo omangém dobogela, no kangkan pé dulangku émna lunamé. Abotani bí jatra arombo korile. Gíla, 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 gíla kanamé lambé do gainé patang kodung. Édé patang dok aminé Koje patang. Mane Manas Sorobor émpiné, batténé hrod ko, sorobor ko bé pat. Oro gíla kapian. Supak Abotani bí dé kinma bí do lambé dé yokpakkang. Émdoko lekoda médír gela bí tela dungai kapé yakun, oro kídí kostola ngo gíto. Sokké gíbal lama bolo, gílama bolo té lekoda ngo, ngok amo do okol ngoluké durbikho duji, okol famine, lekoda ngo gílal langkula okode miyekun. Omangém kapé ngo doboikun émna méla duda gído. Doying botte bí lekoda lenkang. Punor abirbhab hol, abirbhab hol, doying botte bí. Odokké bí kapila no médír du émna doying botte bí tannamé bí lubika supak ngo sokkuri kostola sopak gídakai. Kintu sé pata sokki ngo aledém ngo kap gíya, sokko gíyare ngo kinkuma bidung. Éném bé imolo ngolu tu gílamabo, Koje Janggo bo, sokko gílamabo namé, doying botte bí luka, no médíroka émna bí marik bika. Mari dé, koi, mane, stick of magic, magical stick. Tar mane jadu dondo émna jitu lo jadu dondo, émna bí mariko bika. Odokké doying botte bí luka. Édé mari dém no sogap gela sé pata so durbut lang. Durbut ye muloi koikdo no lambe kabe ge. Émdoko do énémpé lubinamé Abotani ayu mépongkang. Édémpila doying botte lok, doying botte kolok bí asirbad ko langgela bí mari dém sogap gela durbut líkto. Durbut líknamé koikdo lambe kabekdo. Odokké gíla gíla bí Koje Janggo gípíto. Koje Yanggo ba Koje Janggo bí gípíto. Gípíngge kula bí odo Kojum Koje dém, Kojum Koje do gíka. Kojum Koje do gíla kiné nané bí kabekto. Kiné nané mé kabekla bí doying appídém lubito, kapé bí dong amo so, dong amo do donam kamala, kapé omanga sipem naidung, doying dém kibitonam, kiné nané bí ayé, ali ayé bí lengkanto. Édémpila dé ali ayé, édíko no bomyeku, bomnangkula, no lelangku émna lugela, odo ayé, mane ali ayé, ali ayé. Ali, odokké ngolukké, ngolu abang do ngolu padung, édé, Ninti Ali, odokké ngolu Singkin Ali, odokké édémi édíko ngolu ayé doji, Pagra, Kamrali, NNP nokai ké Ali kídídém bí tíkumto. Odokké Aye dokké amé, anyagé, tépangé, NNP né diko Aye duji, Aye kídídém bí tíkum gela, bí igín kolo bí apuné bomlangkula, bí dong amoso gílalangkula, bí lelíkto, pillíkto, émpi gela, lédíp kanamé, édé lenam kídídé, pinnam kídídé katokumang. Dopakamto. O lédíp kanamé kapé séko dopakton émna kanamé bí médíra dung. Airu médíra dung, sokudi kosto lango bomtungai. Ali Aye, émpi gela supak dopakamto kapiakun émna médíra dudak do. মানে এটা সুঠাম এটা পুৰুষ, তাৰমানে kíngíné, awunné, bol kané, মানে milongko tella dura dungkolo, médíra dungkolo, lenkang. Bík amin dé Seukari émna dung, Seukari. Bí Seukari dé okkoi édé pettang চৰাই চিৰিকটি lokké bí okkoi, মানে দেৱতা émna ngoluk okkoi do annam ko kadung ngoluk okkoi abang do. Odokké abang do ko ngoluk padung Seukari dé okkoi চৰাই চিৰিকটি kídídokké okai. Bí kinto je séko dopakdung. Bí Pesin porok, odokké pékí Pesin porok kídídé dopakamto. Édé séko édé domoton émna annamé Tawor bí, taniyelang Tawor. Taniyelang Tawor bírukum suai. To Tawor dé tani airu nésudungai. Kapila émílo bí Tawor bí édílosin মানে tani lokké jitu unnoti ba ainam dé mémangai. Émnangkula, supak bí Koje Janggo dokké Ali Aye bomlangkula bí lelíknamé, lelíkémílo ako prithibi sok tani kídísé bím aipé méyeku, aipé ménam dé bí nésugela bí Pesin porok, odokké pékí kídídém mélíkla dopakam moto. Émdokudo Seukari bí bíkké iyépuk ko dungai. Iyépuk dém bí abla, édé Pesin porok, odokké pékí okkoi lok, মানে aki lokké, édém abgela apulíkto, মানে kip, মানে okkoi lalen gela aki lokké, édé Aye kídídém lalenam gula, lalen kilenam ge gula, pitmotoku. Pitdokudo lékoda, pitgekula, bí luirka, piroko, piroko dílilangka. মানে sarikundo, piroko dílilangka, odokké sipaklo onnoko sorilangka émna. Émdokudo bí pitgekula, lédíp kana pittoku, pitdak lédíp kangkunama, sangkangku. Édémpila, édé supak édé okai dokké, mythology dokké ngolu supak lígasém, ngolu ibomna dumna ngolukké, ba dokké lenkamna ngolukké mythology lo adung. Aru ém mélangi ngolu supak okai ngolu lígasém ipé lagidak ba ngolu arík sokki ngolu aríginé réngamé, aríginé jadé, arík dokki eta homporko dung, émdokudo ngolu, odolongo do ngolu, arík líkgot gela, ba pitgot gela ngolu, lékoda ngolu arígém idungku émna, édém legacy dém nokkai gela, ngolu Donyi Polom, Seni Melo, odokké Karsi Kartang, Pedonané, takamém kumlíkgela silokor kolok ngolu, okkoi arígém idungkuké émnam, ngolu lungge, Donyi Polom kumgela, ngolu édé longo dokké ngolu arígém idakku émna, Ali A:yé Lígang dém ido. Odokké ngolu Ali A:yé Lígang dém mane longat lékopé ipé lagi, lékém ngolu angu angu longo do idungai. Odokké 55 do, 1955 do, Bane Kébang odhibeshon do, Bane Kébang rulík to, mane longat do ipé lagi damna. Budhbar do, Phagun polo dok Budhbar do ipé lagi damna lékopé appíngé, odo longu do ipé lagi damna rusek to, odolokképé ngolu Budhbar longo do, Phagun polo sok Budhbar longo do, appíngé lékopé inam dém ngolu iladung. Odokké réngama,